Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Туслӑ, ӗҫчен, пултаруллӑ. Республикӑра Ҫулталӑк ҫемйи конкурс ҫӗнтерӳҫисене палӑртрӗҫ. Ҫулсерен Раҫҫейре 15 пин яхӑн хӗрарӑм мӑшӑрӗ алӑ ҫӗкленипе пурнӑҫран уйрӑлать. Полицейскисем килти преступленисен йышне чакарма тӗллев тытнӑ. Амӑшӗсене халалласа ачасем хӑйсен ӗҫӗсен куравне йӗркеленӗ. Раҫҫейри Аннесен кунне уявларӗҫ. Журналистсем республика ертӳҫисемпе час-часах тӗл пулаҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене тупса пӗрле татса пама тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Иван Моторин премьер-министр журналистсене хӑйсене мӗн канӑҫсӑрлантарнине пӗлме тӗллев тытрӗ. Советская Чувашия хаҫат редакцийӗнче пулчӗ вӑл. Ҫапах та журналистсем чи малтанах республикӑри чи ҫивӗч ыйтусене хускатрӗҫ. Калӑпӑр, кризис тапхӑрӗнче региона мӗнле аталантарасси кӑсӑклантарчӗ вӗсене. Паян йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ трактор заводне ҫӗклеме тӑрӑшӗҫ-и е пӗчӗк бизнеса ытларах тимлӗх уйӑрӗҫ-и? Иван Моторин ку та, вӑл та пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Производствӑна ҫӗнетессине мала хурӗҫ. Хваттер туянас тесе пая кӗрсе улталаннисен шӑпи интереслентерчӗ хаҫатҫӑсене. Премьер-министр реестрта икӗ объект юлнине палӑртрӗ. Пӗрин строительстви кӑҫал вӗҫленмелле. Вӑл трактор тӑвакансен проспектӗнче вырнаҫнӑ. Тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчи объектра палӑртнӑ ӗҫсене кӑҫал туса пӗтереймеҫҫӗ. Кунта татса паман ыйтусем чылай-мӗн. Иван Борисович кризис пулнӑ май Хӑш-пӗр строительство объекчӗ чарӑнса ларас хӑрушлӑх пуррине каларӗ. Журналистсем пичет ҫуртӗнче ӗҫлекенсене пырса тивекен ыйтусем патне куҫрӗҫ. Чарӑнури ҫуран каҫмалли каҫӑна хупнӑ. Ҫул ҫийӗн пулмалла-мӗн. Анчах ӑна халӗ те тума пуҫламан. Правительство пуҫлӑхӗ ҫитес ҫулсенче кунта ҫӗр айӗнчен каҫмалли каҫӑ тӑвасса пӗлтерчӗ. Объект хальлӗхе проект тапхӑрӗнче. Анчах та ӑна хаҫатҫӑсем ыйтнӑ пек Советская Чувашия 100 ҫул тултарнӑ тӗле туса пӗтереймӗҫ. Республикӑри чи аслӑ хаҫатсенчен пӗри хӑйӗн юбилейне 2017-мӗш ҫулта паллӑ тӑвӗ. Редакцишӗн чуна ыраттаракан тепӗр ыйту – хаҫата вулакан патне илсе ҫитересси. 2012-мӗш ҫулччен хулара киосксем ларакан ҫӗре йӳнӗрех хакпа тара панӑ. Халӗ ҫӑмӑллӑхсем ҫук. Министрсен Кабинечӗн председателӗ ку ыйтӑва хула влаҫӗсемпе сӳтсе явма шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков. Республикӑри полицейскисем ҫемьесенчи харкашусене чарма тӗллев лартнӑ. Ҫак ӗҫре вӗсен шучӗпе кӳршӗсем пулӑшма пултараҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министерстви пуҫарнӑ акци пирки малалла тӗплӗнрех. Ҫӗршывра йывӑр преступленисен 40 проценчӗ ҫемьесенче пулать. Ҫуллен 15 пине яхӑн хӗрарӑм мӑшӑрӗ алӑ ҫӗкленипе пурнӑҫран уйрӑлать. Ашшӗ-амӑшӗ йытӑпа кушак пек пурӑннӑран ытларах чухне ачасем шар кураҫҫӗ. Нумаях пулмасть Шупашкарта ашшӗ алӑ ҫӗкленипе икӗ ҫулти хӗрача вилнӗ. Ҫак киревсӗр ӗҫе пӗчӗкскер вылямалли теттисене пуҫтарманнипе сӑлтавлать вӑл. Шел пулин те, кун пек ӗҫсене, кун пек сӑлтавсем эрехпе иртӗхекен ҫемьесенче пулаҫҫӗ. Хӑйсене йӗркесӗр тытнипе ачасене кӳрентереҫҫӗ, ачасене хӗнени те пулать, мӑшкӑлани пулать. Ҫакӑн пеккине курсан, сиссен айӑкран иртсе каймалла мар. Шалти ӗҫсене полици органӗсене пӗлтермелле, вӑхӑтра пӗлтермелле. Вӑхӑтра пӗлтермесен пысӑкрах инкексем пулма пултараҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра полици ӗҫченӗсем пирӗн республикӑра кил-ҫуртра, ҫывӑх ҫынсем хушшинче, ҫемьере пулса иртекен преступленисем йышланнине палӑртаҫҫӗ. Уйрӑмах ачасене, ватӑсене, хӗрарӑмсене хӗненӗ тӗслӗхсем йышлӑ. Полици ӗҫченӗсен шучӗпе кун пек пулӑмсене витӗм кӳмесӗр хӑвармалла мар. Ҫак тӗллевпе Шалти ӗҫсен министерстви «Тимлӗ кӳршӗ» ятлӑ акцие ирттерет. Тимлӗ кӳршӗ акци икӗ уйӑха яхӑн пырать. Ҫак тапхӑрта тимлӗ кӳршӗсем шӑнкӑравланипе 200 харкашса пурӑнакан ҫемье пуррине палӑртнӑ. Халӗ ҫак ҫемьесене сӑнаҫҫӗ. Вӗсене полицейскисемсӗр пуҫне наркологсем е психологсем пулӑшма пултараҫҫӗ. Енчен те эсир саккуна пӑснӑ тӗслӗхе куртӑр пулсан е кун ҫинчен пӗлетӗр, илтрӗр пулсан, кун пек тӗслӗхе ан хӑварӑр. Тӳрех шалти ӗҫсен уйрӑмне пӗлтерме васкӑр. Кун пек тума вара майсем тӗрлӗрен. Тӗслӗхрен, 24, 66, 55 телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтерме юрать е 02 телефонпа шӑнкӑравлама юрать. Тата официаллӑ сайтра хыпар хӑварма пулать е хӑвӑр участковӑя пӗлни ҫинчен, пулса иртни ҫинчен пӗлтерме пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов. Чӑваш патшалӑх университетӗнче Китай центрӗ уҫӑлать. Ӑна студентсем ҫак ҫӗршыва кайса килнӗ хыҫҫӑн йӗркелеме шутланӑ. Кун пирки вӗсем паян Китайри Гуйчжоу провинцийӗнчен килнӗ делегацие пӗлтерчӗҫ. Чӑваш патшалӑх университечӗ Китайри виҫӗ провинцири пысӑк университетсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Вӗренӳ, чӗлхе тата культура опычӗпе паллашма чӑваш студенчӗсемпе вӗренекенсем ҫула Китая, ҫӗршывсем хушшинчи тата ҫамрӑксен культура форумне кайнӑ. Пӗр-пӗрин культурипе ҫеҫ мар, вӗрентӳ тата производство ҫӗнӗлӗхӗсемпе паллашма та тӗллев лартнӑ студентсем. Вӗсен шучӗпе пирӗн ҫӗршывсен пӗрлехи проектсем чылай пулӗҫ. Гуйчжоу делегацийӗ те Чӑваш Енре иккӗмӗш хут. Тӗлпулура хӑнасем хӑйсен провинцийӗ ҫинчен каласа пачӗҫ. Ази халӑхӗн чӗлхипе тата культурипе анлӑрах паллашма Чӑваш патшалӑх университетӗнче Китай центрне йӗркеленӗ. Халӗ китай чӗлхин вӗрентекенне шыраҫҫӗ. Истори, хальхи вӑхӑтра мӗнле пурӑнаҫ китайсем, мӗнле традицисем, мӗне вӗренесшӗн мӗнле пурӑнасшӑн малалла, мӗн тӑваҫҫӗ. Ҫавна изучать тума пирӗн центр пултарать. Эпир студентсене тата школьниксене пурне те хамӑр пата чӗнетпӗр. Пирӗн студентсемшӗн питӗ лайӑх. Малалла та Китай аталанать малалла. Эпир ҫавна пӑхса, может быть, даже темле вӗренмелле те вӗсенчен. Ҫак центра кӑрлач уйӑхӗнче хута яма палӑртнӑ. Гуйчжоу провинци ют ҫӗршывсемпе ӗҫлекен канцеляри пуҫлӑхӗн ҫумӗ Чен Гуаде чӑвашсене ҫитес ҫулта Китайпа Ази ҫӗршывӗсен вӗрентӳ форумне чӗнчӗ. Студентсемпе вӗрентекенсем хушшинчи ҫыхӑну ҫирӗп тата усӑллӑ пуласса шаннине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Анне юратӑвӗнчен шанчӑклӑраххи, пархатарлӑраххи урӑх нимӗн те ҫук. Миҫе ҫулта пулсан та аннесем сывӑ чухне эпир ача вырӑнӗнче. Хаклӑ ҫыннӑн ачашлӑхӗ, унӑн ырӑ сӑмахӗ хавхалантарӑвӗ кашни ачана ӗмӗрлӗхе ҫирӗп ӗненӳ кӗрет. Анне кунне халалласа чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче чылай мероприяти иртет. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен керменӗнче пулчӗ. Кашни ача алла кӑранташ тытма вӗренсене хут ҫине амӑшӗн сӑнне куҫарма хӑтланать. Пӗрремӗш саспаллисем те анне сӑмахрисем. Чи ҫывӑх ҫыннине сӑнлакан ӳкерчӗксене ачасем культура ҫуртӗнчи куравра тӑратнӑ. Кашни ӳкерчӗкре амӑшӗн сӑнарӗ тӗнче ҫине ӑшӑ куҫпа пӑхать. Ачасен пултарулӑх ушкӑнӗсем куракансене савӑнӑҫлӑ кӑмӑл парнелерӗҫ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн председателӗ Ирина Клементьева пухӑннисене ҫак ҫутӑ уявпа саламларӗ. Правительство аннелӗхпе ачалӑх ыйтӑвӗсене уйрӑмах тимлӗ сӑнанине, пулӑшнине пӗлтерчӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене, Чечня вӑрҫинче пуҫ хунӑ ывӑлӗсен амӑшӗсене, ачана усрава илнӗ ҫемьесене пулӑшма ятарлӑ проектсем пуҫарнӑ. Юлашки ҫулсенче 40 ытла ача сачӗ тунӑ. Паян ачасем хӑйсен амӑшӗсене юрӑ-ташӑпа тав турӗҫ. Ыран тата куллен ӑшӑ сӑмах кил-тӗрӗшре пулӑшни вӗсемшӗн чи пысӑк парне пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Куприна, Расиль Мухаметов. Анне ҫемье ӑшшине упракан, ҫак тивӗҫе чыслӑн пурнӑҫлакансем сахал мар. Вӗсенчен пӗри Етӗрне районӗнчи Нина Кириллова. Мӑшӑрӗпе 50 ҫул ытла ҫумма-ҫуммӑн пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Виҫӗ ача ҫитӗнтернӗ. Паян сакӑр мӑнукӗпе вӗсен вунӑ ачине ҫитӗнтерме пулӑшаҫҫӗ. Нина Поликарповнӑпа Алексей Алексеевич пӗр ялта ҫитӗннӗ. Салтакран таврӑннӑ каччӑ хӑй юратӑвӗ пирки килӗштернӗ хӗрне пӗлтерет. Тепӗр ҫур ҫултан вара ялта туй кӗрлет, ҫӗнӗ ҫемье ҫуралать. Алли лаппи ҫинче ҫӗклесе ҫӳрептерет. Ҫавӑн пекех пулчӗ вара? Ну, выртмалли пулса та каҫалӑх. Выртмаллисӗр пулмасть ӗнтӗ. Ара, пурнӑҫра. Пурнӑҫра чапа, выртмалли нумай тупнӑ. Выртмалли мӗнле пулӑп? Так, ӗҫе витереймесен ӗҫе пӗр чухне так. Ӗҫӗ пӗтмест. Уйра пулсан паранне кӑлармалла. Ачисене те пӑхмалла. Ӗҫӗ чӑнах та нумай та йывӑр пулнӑ. Кирилловсем иккӗшӗ те ӗмӗр тӑршшӗпе колхозра ӗҫленӗ. Нина Поликарповна ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшнӑ. Алексей Алексеевич 46 ҫул строительство бригадирӗ пулнӑ. Алли пур ӗҫ патне те ҫыпӑҫнӑран ялти ҫынсене те пулӑшсах тӑнӑ. Кӑмака тумалла-и, ҫава туптамалла-и, йывӑҫран кирлӗ хатӗр-хӗтӗр касса кӑлармалла-и, ял ҫыннисем ун патне утнӑ. Вӗсен ҫемйи пирӗн ялта сам ӗҫлекен ҫемье. Ӗмӗрлӗхпе ҫапла ӗҫлесе ҫапла тума пултараҫҫӗ. Йӗри-тавра карти-хури, ҫурчӗ таврашӗ пурте тирпейлӗ вӗсен. Хӑйсем те питӗ кӑмӑллӑ. Йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр Кирилловсем алӑ усман, малашлӑхпа пурӑннӑ. Виҫӗ ача ӳстернӗ, вӗсене мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхтарнӑ. Халӗ тивӗҫлӗ канури мӑшӑр мӑнукӗн ачисене ӳстерме пулӑшать. Библиотекӑра, клубра мероприятисем тӑватпӑр. Ҫавӑнпа вӗсем чӗнсессӗн кӑштах систерсенех уже чупса ҫитеҫҫӗ. Тутлӑ кукӑль пӗҫерсе хӑваратпӑр. Мӗн те пулсан ҫумне чиксе ҫапла хӑналать пырса. Ял кунӗсенче вӑл ӗлӗкхи чӑваш тумне тӑхӑнса тухса аваллӑха асилтерет. Юрӑ юрласа парать. Ҫирӗп ҫемье вӑрттӑнлӑхне Кирилловсем пӗр-пӗрне хисепленинче, ӗҫре, ачисемпе мӑнукӗсенче кураҫҫӗ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн юратнӑ ҫын хаклӑланса, туйӑм вӑйлӑланса ҫеҫ пырать теҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Ҫемье – пурнӑҫ тыткӑчи. Ырӑпа усала уйӑрса илме те пурте ҫемьере вӗренеҫҫӗ. Анчах пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса пырсан ҫеҫ килӗшшипе татулӑх пулать. Ҫак шухӑша «Ҫулталӑк ҫемйи» республика конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисем ҫирӗплетрӗҫ. Йӗпреҫ районӗнчи Ирҫе Ҫармӑс ялӗнче пурӑнакан Аленӑпа Александр Васильевсем 18 ҫул каялла пӗрлешнӗ. Виҫӗ ача пӑхса ӳстереҫҫӗ. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ, ачисене мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхтараҫҫӗ. Вӗсем паян чи ӗҫчен ҫемье ята тивӗҫрӗҫ. Пурӗ конкурсра тӗрлӗ районпа хулари 159 ҫемье хутшӑннӑ. Чи ӑнӑҫлӑ ҫемьене пилӗк номинацире чысларӗҫ. Пирӗн ӗнтӗ ҫавӑн пекех пысӑк секрет ҫук. Ытти пӗтӗм ҫемьесем пекех эпир шутлатпӑр хамӑр ҫемьене, нимрен те уйрӑлса тӑмастпӑр пек туйӑнать. Мӗнле каламалла, ачасем ӗнтӗ сывлӑх пулсан ҫемьере, юрату, килӗшӳ пулсан пӗтӗмпе пулать пек туйӑнать. Пирӗн шутпа ҫакӑн пек конкурссем кирлӗ нумайрах. Ҫакӑн пек ҫемьесемпе ҫемьесене мӗнле каламалла, пулӑшма. Ҫулталӑк ҫемйи ята Шупашкарти Магаринсем тивӗҫрӗҫ. Александрпа Рената 18 ҫул пӗрле, виҫӗ ача ӳстереҫҫӗ. Ӑнӑҫу хастарсемпе пӗрле девизпа вӗсем хулари тата республикӑри мероприятисене тӑтӑшах хутшӑнаҫҫӗ. Конкурс йӗркелӳҫисем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑн пек тӗслӗх кӑтартма пултаракан ҫемьесен йышӗ республикӑра ӳсет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. Пачӑшкӑ сӑмахӗ кӑларӑм Чӑваш наци радио эфирӗнче тухма пуҫланӑранпа пилӗк ҫул ҫитрӗ. Ҫак ятпа унӑн йӗркелӳҫисем куракан валли пуян та тӗрлӗ енлӗ программа хатӗрленӗ. Радио уҫӑлнӑ-уҫӑлманах эпир унта православи кӑларӑмӗсем хатӗрлеме тытӑнтӑмӑр. Чи малтанах «Чӗрӗлӗх ҫути» кӑларӑм йӗркелесе ятӑмӑр. Вырӑсла передача та тухатчӗ, «Символ веры» ятлӑ вӑл. Чӗрӗлӗх ҫути кӑларӑм тухса пырать пирӗн. Пачӑшкӑсенчен, тӗрлӗ священниксенчен интервьюсем илетпӗр, вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа кӑтартатпӑр. Пачӑшкӑ сӑмахӗ передача тӳрӗ эфирта тухать. Кунта шӑнкӑравлакансем кӑсӑклантаракан ыйтусене тӳреммӗнех уҫӑмлатма пултараҫҫӗ. Ҫак тӗлпулӑва та радио итлекенсем ыйтнипех йӗркеленӗ тесе пӗлтереҫҫӗ радио редакторӗсем. Ҫавна май тӗлпулӑва священниксем, культура ӗҫченӗсем, радио итлекенсем, тӗн училищин студенчӗсем, журналистсем хутшӑнчӗҫ. Эп ку радиона ӗнтӗ юратса кам юрлаканнисене пӗлме, паллама тесех килтӗм. Ытла ҫепӗҫ юрлаҫҫӗ-ҫке. Чирлӗ ҫынна сӑмахӗсемпе чӗртеҫ. Ирхине радиопа ҫывӑрса тӑратпӑр. Ҫывӑрма выртатпӑр радиопа. Мӗн радиона итлесе пӗтермесӗр ҫывӑрма выртман ӗнтӗ. Ну, ялта часто выртаймастпӑр ӗнтӗ выльӑхӗсемпе те халь. Пачӑшкӑ сӑмахӗ урлӑ эпир Турӑ сӑмахне итлетпӗр, Турӑ саккунне вӗренетпӗр. Вӗсем пире ырӑ пулма, таса чун-чӗреллӗ пулма, ӗмӗр тӑршшӗпе тӳрӗ ҫутпа, тӳрӗ ҫулпа утса тухса хамӑрӑн лӑпкӑ пурнӑҫа ирттерме вӗрентет. Мероприяти вӑхӑтӗнче радио ӗҫченӗсем передачӑна хутшӑннӑ священниксене тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Фойере вара православи литературин куравне те йӗркеленӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑнтӑрлахи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.